One tap, gago. Patay sa akin, one tap, boy. Saba, meron pa isa. Down dalawa, gago, pare. Gago ka. Gago, pinaguntog ko lang. Down 3, down 3. Payat. Okay, ano yan? Ako, previous na ako. Hey! Okay. One tap, gago. Ako, Yosh. Tangina mo, payat ka lang naman. Dito na dito. Down 3, pare, gago. Putang na, grapal ko. Ay, chop. Uy, patay ako, gago. Patay. Dalawa na sa akin. Patay na isa sa loob. One more. Patay.